Ladies and gentlemen, good afternoon. Welcome to Overtime. Again, let's welcome Attorney Oscar Moreno, sir. Hi, salamat sir. Good afternoon and good afternoon everyone. Maayong hapon and once again, iyan na punta sa atong episodes Overtime. And today is Friday and we have designed our Friday episode to focus on legal issues, no? And pasalamat we're very grateful na once again atong legal guru is with us this afternoon to discuss a very important issue that is really that requires an explanation para masabtan sa katawan for the people to form a guided opinion and in regard to the matter and many other matters relating to it. No? So, Sel, please do the honors of introducing our very, very special guest. Yes, again, kayong salamat, Attorney. And yeah, let's welcome our resource person for this afternoon. No less than the Campanilla or the Campana na gining mga abogado, former IBP President and former Governor of the Eastern Mindanao IBP Board of Governors and a practicing lawyer, Attorney Brian Dale Mordeno. Sir, mayong hapon. Welcome to Overtime. Mayong hapon, Dale, Sir good Oka. afternoon. Good afternoon. To our viewers, good afternoon. Yes. Okay, so... Yeah. Yes, Attorney. Ang atong topic is sugar importation. Pero siguro along the way, we will be discussing other issues relating to importation in general. And somehow, along the way, daghan ang mga dynamics that we will also be discussing. Siguro, ang ano nitong sugar importation, because of the controversy behind the issuance of the authority to import, no? That was issued by the Sugar Regulatory Authority. And that led to the importation of sugar, and somehow that resulted to some controversy, etc. Now let's discuss muna ang ano no some fundamental points. Importation. Now ang importation ba is regulated? And ano ba ang legal basis regulations sa gobyerno? Attorney Dale, please. Thank you, Sir Oka. Para sa atong viewers, basin matingala sila nga nung naghisgot man ta din og sugar importation because this is an economic issue. But this is an opportune time kay aron lang ma-put into perspective ang controversy sa importation of sugar, Sir Oka. Kaya naman ko siya yung mga legal dimensions that the public should need to know in order to appreciate or misappreciate the controversy surrounding the importation of sugar. To answer your question, yes, sugar importation is regulated. Naatay Republic Act ani. I think that is Republic Act 10654 creating SIDA. Kining gitawag nato Sir Oka nga Sugar Industry Development Act of 2015. Where the Sugar Regulatory Administration is given the authority to regulate the production, sale, whether domestic or import, sa atong sugar o sugarcane, among other agricultural products. Yeah. And siguro, on a bigger macro level,
importations are pwedeng i-subject sa regulation by any country. Yes, sir. Ah, Yeah. so, For that matter, yes. Oo. Any country, even sa laing nasod, naasad sila'y balaod on regulating importations. No? The premise being na daghan. No? Number one is kung naa sila'y domestic producers, gusto nila protektahan ang ilang domestic producers. Number two, para dili pod mahimong dumping ground no ang imong country sa products from other countries, no. And number three, to generate revenues from these importations. Now, and generally, also to check nga walay contraband importations, no? So, murugan na ang kuan ang pinaka-macro niya overview nga importations of all types are can be regulated. Now, naay mga nasod that are liberal. And muna ka ng mga free trade now, pero generally importations are regulated, no? Pero kining sa sugar naagi balaod, which was what Attorney Dale had pointed out, no. And the law itself had given authority to Sugar Regulatory Authority to grant importation permits. Yes. Okay. Yes, sir. Okay. Siya na sad ang regulator sa sugar industry, ang SRA. Yes, sir. Oo. Now, ang premise mo po diha, Sel, kay ang SRA is munang gitawag, Attorney Dale, nga quasi or administrative body. Yes. Administrative body that is mandated to look at the sugar industry. Now, muna nga ano. Once siya, sir. Yeah. Although quasi-judicial agency siya on its own, but under the law, it's an attached agency Of under the the DA. Department of Agriculture. Oo. Now, ang decision sa SRA ba is subject to the approval of the secretary, or the SRA is given the authority to grant permits on its own? Ang ex officio chairman sa SRA, ang department secretary sa Department of Agriculture. Okay. Nahimo ni siyang unique man gud, Sir Oka, kay at the time when President Marcos appointed secretaries in the various departments, iyang gi-reserve ang secretary sa Department of Agriculture. Gani man niingon siya nga for the time being, I will be acting as secretary of Department of Agriculture. Namutong dito nagsugod ang controversy kay ngano daw gipirmahan sa undersecretary ni Sebastian sa DA nga wala kahibalo si President Marcos. Basig matingala ang public nga ngano mo may labot sa presidente sa SRA. That's because President Marcos is a concurrent secretary of the DA. So diya siya ni inter. Unya although every now and then I believe that issues like this are hounding various departments of under the president, but murag ni blow up man gud ni siya nga controversy, Sir Oka, kay nadungog man gud to nga wa nay baligya ako. Katawanan kay So, bakay. nagsugod, nagpanik ang mga tao sa Okay, Coke. di na kuno kapalit og coke na munang ma-relate na to nga tungod ni sa kaning importation sa sugar nga nabaraw kay Lagi. kay niingon si President Marcos nga without his knowledge and authority. Lagi. Katawanan gani kay sir kay nakoy amigo taga Butuan 2 weeks ago. Niani sa Cagayan kay ang tuyo mamalit lang og coke. Kay wala daw coke baligya sa Butuan. Oh, wow. Ila na ka katawanan ang issue lagi.
Unya, only to realize nga dili di ay kay wala na nag-produce ang Coke o soft drinks, kanang ilang soda, nga mga beverages, ga-produce di ay only lang on a limited scale by about 40% sa ilang usual production kay tungod na ay scarcity sa sugar. So dili That's tinuod nga walay Coke. Unya ang Cagayan naatay Coke kay naman planta nga rin. Yes. So at least ang demand sa Cagayan de Oro City ma-serve. Pero katong mga lugar nga walay planta mo to siguro sila nga walay Coke. Lagi. In fact, kanang planta sa Villanueva was inaugurated, I think 2007, 2008. I was governor at the time. And state-of-the-art na siya. At that time, no? I remember when, prior to its inauguration, one of the biggest plants in Asia was the one in Laguna. Laguna, I don't exactly recall kung asa dito, pero kining planta sa Villanueva was really meant to be state-of-the-art and the biggest for Mindanao. In fact, I recall itong mga executive sa Coke nag-ingon nga we are going to produce all the products of Coke. Dili lang soft drinks, pati tubig and the other for both Mindanao and the Visayas. Kay strategic man gyud kayo ang Misamis Oriental in terms of logistics, no? Kay access sa whole of Mindanao, nakasay good access sa Visayas, no? Motong at that time ang plant was ang maximum capacity was something like 8. When it started, ang capacity utilized was only something at the level of 3. And I remember mga 1 or 2 years ago, ang capacity gisakan na sa 6 or 7 diha. So ga-expand na sila to almost nearing its maximum capacity. So muna siya that's how significant the Villanueva plant of Coke is, no? Not just for Cagayan de Oro or Northern Mindanao, but for the whole of Mindanao. So, ang kwan mo po, talking about sa importation sa sugar, or demand sa sugar, naatay mga local producers sa sugar. Yes, sir. Pero dili kaya sa local supply ang demand. That is the irony, sir. Dili kaya. We always claim that we are an agricultural country. And yet, our data shows sa DTI nga for the last 5 years, short permita og sugar compared to the demand by as much as 400 to 500,000 metric tons a year. So inana ka short. Yeah. That explains why mag-import gyud. Pero ang pangutana lagi sir Oka kay like karon nagsugod naman ang harvest sa sugar. Mag-harvest ang sugar kay perennial man na siya nga crop. Every August to September harvest season na siya. Mo bitaw to nag-claim pod ang uban industry players kang ano mag-import man ta og sugar sa August man to na. Dili ta mag-import kay harvest time naman karon sa sugar. So pero anyway, ang issue man gud din nga while ang sugar by the way karon ang per kilo is 25 ba? Saka na per kilo. Mahal na siya compared to other countries sir Oka. Unya, I figured out nga kay regardless manggod og abundant kay ang harvest na ay surplus or kulang ang harvest, ga-import gitag sugar. So what happens when it's oversupply during a harvest? So dapat unta mo barato ang sugar. Nganong mag-steady man lang ang price unya. In fact, kung short busaka. I figured nga naday tay bilateral agreement ang Philippine government sa Oka sa US government. Dugay na ni siya nga
bilateral agreement on sugar allocation. Quota, sugar quota allocation. Ang ato ding production sa sugar, ang 10% ana gi-allocate din na siya as export quota to the US To the market. US. Muday nang wala tay sobra. Kay kung naay sobra, ato mang ihatag sa Amerika. Muday na siya ang usa nga concern. Unya, kung masure ta, we remain committed to our quota, unya, we are constrained to import. Magpalit tag sugar sa lain country. Mao. Kuan sa diesel, kining products in general, crucial kay diya sad ang law of supply and demand, no? Kuan kana, that's what they call market forces, no? Naatay domestic supply, pero dili sad malikayan ang atong domestic supply, wala mo increase in line with or attuned with the increase sa population. That's one, no? So ang consumption nato gisaka, pero ang supply permanente. Now, ikaduha, daghan mga sugar plantations na convert na. Nangahimong subdivision. Nangahimong subdivision, etc. And then, kombinasyon na, no? Ikatulo, naasay, admittedly, ang sugar industry, ang kwan mo gud ani siguro, Dale, is, has the government provided the needed assistance sa sugar industry? Nana sa SEDA Act of 2015. Correct. Nanagi support. Pero mulagi ang kuan dia is kuan mo gud din since way back mga 30, 40, 50 years ago. Mo biya na tong nauso tong sakada, di ba? Na ay mga daghan, mga labor disputes, mga human rights violations. So medyo kuan, no? Nagminus ang manpower para sa sugar industry. Dili siya attractive sa uka ba? Oo. Kay barato kayo ang sweldo kanang mga sugar farm workers. Oo. Kuan biya na mo nang usa ka na gani sa mga causes of the insurgency. Yes. Sila ang usa ka na, target sa recruitment. Usa ka na sa mga root causes, no? So, somehow, kita na to nga ang plus ka na pang land reform. O dili man sila exempted ba? Mao gyud, land reform. Covered man gyapon ang sugar farm sa land reform. Oo. Na mo nang naay mga katong mga haciendas before, mga dagko na kay nga mga pamilya all over the country, kanang mga sugar plantations were originally owned by big families, no? Kuan gina mga who's who in Philippine business, no? So, ang tagiyaan na si Roca, ang tawag kay Don og Donya. Ilang mga anak Azucarera de, etc., no? Ilang anak at tawag senyorita, senyorito. Dumduman ako dito, Pampanga, Batangas, Tarlac, oo. Sus ka ng Tarlac niya ito, magbiyahe kasi puro ka na sugar cane for mga 60s, 70s, etc., no? So, admittedly, na ay reduction sa supply. Sunod ang domestic demand gisaka with increase sa population plus kana pang soft drinks and all that. Now actually lain-lain na nga quality nga sugar ang kinahanglan, no? Munang admittedly mas barato kung mo import
Mas barato kung import in some of these qualities, no? Pero mulagi, ang importation has been going on for some time. Pero din na imong kontrobersiya lang kay gipirmahan ang authority to import nga walay klaro if authority was given. Yes. Apparently, sir, si Executive Secretary Rodriguez, Oo. nasa memo nga gipadala sa SRA. Oo. Ang iyang memo nga, mura lugar og binisayo nato nga kamo na'y bahala diha. Oo. Kay given the fact lagi nga kinahanglan gyud mag-import. Oo. Ang administrator sa SRA at that time si Administrator si Rafika, unya ang DA Undersecretary si Yusek Sebastian, they were of the opinion that that was their authority to import. That's why they issued import order number 4, authorizing the importation of 300,000 metric tons of sugar. Only to be discovered that President Marcos, as acting as Secretary of DA, did not authorize the importation. So that was the controversy. Oh, and was the importation, was the authority, what happened to the authority then? Was it withdrawn or? It was withdrawn. Uh-huh. It was withdrawn because it was disowned by the DA Secretary in the person of President Marcos. Although, as of now, it was already replaced. Nag-import gihapon, Sir Oka. Ilang gi-reduced by 150,000 metric tons na lang. So, ang importation as originally authorized with quotation, That was never withdrawn. took place? Yeah, never took place. Okay. And that's very... i-highlight nato ang controversy, Sir Oka, kay... I don't want... Ang istorya magod karon kay corruption na pod, kanang ipagtagaan, di ba? Undermining the fact that it is an official act baya, it enjoys the presumption of regularity. Correct. So unless proven otherwise, i-presume nato nga that was in order. Just to dispel the notion nga na corruption involved. Precisely, it has to be investigated. Pero ang mga concerned parties yata si Roca nang resign naman. Na, no? Oo. And then I think the president immediately restruck or yes, the SRA. The SRA, no? Reorganized the the SRA. Nawala na tong mga personalities who were involved in the issuance of that permit. But I think there was no corruption involved. Wala may ni-surface during the investigation. Only lang, siguro yung miscommunication ato. But that's the rule. Presumption of regularity. Yeah. Naasay ko kana nga kontrobersiya has also led to some other consequential issues and controversies, if you will, tungod sa perceived shortage of sugar. No? Now, kay mo man the importation suggested nga na ay shortage, no? Even if in reality there may not be a shortage, kay it has been going on for some time, no? Although admittedly the supply has dwindled over the years, no? Pero makaya pa man, kay kanang importation is a way of life na gyud siguro. Not necessarily bad. It's a price game. It's a price game. If importing is cheaper than producing, some may argue na that's good for the public, that's good for the economy, etc. Although others will say na it can never be better than you do your own production, no? Ang challenge gid sa gobyerno is how to think of situations nga ang imong production, imong local production
mahimong ma-establish and then mahimong sustainable, no? And ang kuanda yon, whenever naa ka ng perception of shortage, especially if the perception goes wider, naa na dayoy mga istorya about hoarding, Wording. price manipulation, etc. And Kartel, ilang kartel. cartel, o Kanang- mukining mga anggulo that make the matter worse, no? Make the matter worse, and kung dili ma-address sa gobyerno kana sooner, medyo naana dayon ang mga pagduda, naana yung mga haka-haka, mga uncalled for conclusions, no? So, masay balaod on against hoarding or price manipulation, and what do you think, Attorney Dale, of our laws on? These are called economic crimes. Economic crimes ni Sir Oka, kanang hoarding, kanang forming of a cartel to hoard, to manipulate prices of basic agricultural commodities. Penalized ni. These are economic crimes and are penalized under our existing laws by imprisonment, depending on the degree of the offense committed. Yeah, and dapat gani ang atong agencies and the local government, including the barangays, should collaborate with each other para nga ma-ensure nga these violations do not take place. Sa atong city, di ba natay Nata. local, Sir Oka? Nata. Price monitoring. Silang attorney Igayoy, sige to silang pag-inspeksyon, di ba? Price Coordinating Council. The penalty is includes even closure of the business establishment. Muna silang attorney, kay si Councilor George Goking. Silang kagawad George. Sila. Correct. Muna. And I think okay man ta din but mo lagi, I hope nga dili lang pud sakyan sa mga naguna-huna nga tungod ni ining mga perceived shortages and all that, sakyan nila by resorting to manipulative designs, no, para mukita sila at the expense of the public, no. Muna nga importante sa diha ang enforcement, ang monitoring sa local level. On the part of the national government, galihok man pod ang DTI and then DA and then of course other government agencies. Sa atong Bureau of Customs, Sir Oka, sila may ga-enforce sa kanang atong balaod sa tarification sa importation sa sugar and other commodities. So sila ang set sa tariff rates, dayon ang monitoring muna din ang sa DTI. Yeah. Then sa local level kanang atong silang kagawad George lagi silang attorney Igay. Mao na ang price mechanism supposedly sa sugar and other commodities. Ang kuan lang diha, ang problema lang yun aning kuan importation, although kuan ni siya, no, kung naay smuggling. Kung naay smuggling, mo gina siya ang kuan, no. Smuggling is very, very, ang deleterious effect, ang epekto sa smuggling is wide-ranging and apektado tanan, no, except of course the smugglers and their cohorts, they make money and so on and so forth, no, pero alkansi ang gobyerno because of the tariff.
nga dili niya makolekta. And then, alkansi sad ang mga local producers because they cannot compete. Oh, unfair competition. Oh, they cannot compete with the smuggled products because the smuggled products quality. are sold at a lower price. Now, I remember itong kontrobersiya niya to sa smuggled cement. I was then a member of Congress and I think that was in my first term, 1998 to 2001. Kita nako ang katong mga ang Pilipinas had only recently liberalized the cement industry. Kay gi-invite ang mga investors like Lafarge, Holcim, mga foreign investors, no? They were invited to invest in the cement industry in the Philippines. Kay dili competitive ang cement industry nato dinhi and we needed to produce more cement to part kana sa atong industrialization, no? Now, the program daghan gisulod mga foreign manufacturers sa semento. They bought into cement companies that previously were owned by Filipinos, no? Ang problema giintrahan sa mga smugglers. So, ang ilang smuggled cement were selling at prices way below the prices of the local, then the new local manufacturers, no? So, nagreklamo karon ang itong mga foreign owners of the local producers. Ayun sila nga, you invited us to invest in your country to produce cement, and now you're allowing importations ng smuggling. Yes. So we cannot survive. Murag na ilang reklamo. We cannot survive. I remember nag-hearing pa na dito sa Congress and that time si Secretary Marojas ang DTI Secretary. And I distinctly remember, dool man gan isa sa ako, hanapan natin ng solusyon. Hanapan ng solusyon. You know, what happened was, kay katong mga smugglers were quite influential, no? Pangyod, mga di lang kumusampit og ano, pero they had the connections. Now, may na lang ang nahitabo, there was an arrangement, a deal that was arrived at. Gisugot ang local producers to gisugot sila to lower their price. Pero katusang mga smugglers, gisugot sila nga, okay, we will now do our importation through legal channels, no? And we will pay export duties. Import duties, rather. We will now pay import duties. So, so much so nga, ang ilang presyo were now aligned. Yeah. So, wala na nabintaan, kay pare-pareho naman ang ilang presyo. Now, muna ang danger. Now, I hope, no, kay kining smuggling, kuang kiti kayo, lugar, bugat kayo ang epekto sa smuggling, not just to the revenues that our country loses, but also sa atong domestic suppliers or domestic growers. Yeah. Attorney, bitawng i-raid ang atong mga warehouses kay nag-hoard sila, suspected sila nga nag-hoard sa products. Unsay mahitabo sa mga products ana, sir? Ipanghatag na siya unsay buhaton ana? Usually ang raids nga atong ka-experience sa Cagayan Sel kay kana mang mga violation sa revenue
taxes. Oo. So munang isulti ni Sir Oka kaganina nga mga smuggled products. Oo. So wala man na tax. So tax evasion man na. So munang i-raid unya i-confiscate ang mga items ana ipang-seize. Then they will be sold at Cheaper public price. auction. At a cheaper price, yes. Dili na ipanghatag sab. Oo. Kay ang proceeds ana ibayad man sa government sa taxes. Kaya doon naman to yung mga warehouses sa sugar nga gipang raid and sa mga netizens ga-comment sila nga nganong confiscate unya unsay buhaton adtong mga sugar lugar nga na-confiscate, no? I-auction na. I-auction din siya, Pero, but it takes pero time. di masad necessarily nga kung na-raid, illegal na dayon. Oh, na may It uban does not sayop follow. nga. Oo. Lagi, kabi Oo, nila it does not kay follow. raid. It does not follow. Yes, kay ang hoarding. Ang hoarding na ay kuan sad na lugar kanang imong pag-stock lugar kung sobra na kayo ang imong stock sa usual kuan nimo inventory nimo. That's when hoarding takes place, no? Pero dili lang na kay bodega na kay gibutang diha nga hoarding na dayon na no, it does not follow. Yes. Na Kay kuan, na i-penalize man gud ng hoarding sale kay when you do that, you will create a shortage of the product in the market. So kung naay shortage, katong sulti ni Sir Oka nga mo apply dayon ang law of demand and supply. Mumahal pud ang presyo. Munang gagno nila sir artificial nga shortage. Artificial Kay actually shortage. naaman pero Gi-hoard lang. Gi-hoard lang. To drive the prices up. Okay. There are things like cartel, mga collusion. Unsa po na siya, sir? Do we have is that happening sa atong sugar industry? Do you think so? Speculative man na siya. But ang cartel is meaning one or two or more sellers, traders agree to put their acts together in order to manipulate Price. the And supply. distribution, supply, and prices of a commodity. So, munang gaigno nako nga economic crime na siya, and that is punished under our laws. Yeah. Yeah, ang kuan sa daging ining I hope no ang ato karong secretary sa finance kay kuan iya man na ang customs BIR kuan gid na challenging gid na kayo and I hope si President BBM kanong ginasad niya nga kanang smuggling makuang gyud ma-reduce gyud to the barest minimum kay lisod kaayo kung kuano in fact gipangutana lagi ko Attorney Dale sa usa ka media man ang utana. What message do you want the president to give sa entire country? Sona. Entire country sa Mindanao sad and Cagayan de Oro. Inko sa entire country ang kuan is stop smuggling. Dako kayo ang kuan no, dako kayo ang alkansi. Kay sa atong nasod murag kang smuggling kuan na gyud no. Puros magod kay ang border Lagi. sa Philippines, Sir Lagi. Oka, tungod sa Lagi. mga islands. So, Sunod. munang mugara gyud ang smuggling. Sunod Labi na sa south. bisan katong kuan na ato'y incentive ang gobyerno kay mo man na ang mga producers ang reklamo gid sa mga local producers is the government is not giving us enough subsidy so that we are not competitive with the international sources no so and there is truth to that no munang nangita ang gobyerno og pamaagi to help the local producers now mo tong nahitabo tong remember tong tax credit scheme tax credit scheme nga nahimong tax credit scam no kay
in other countries, ang mga domestic producers are given direct subsidy, either cash or by way of fertilizer or unsa pa diha, no? Now, sa ato, naagiapoy assistance, pero farm to market, medyo kulang yun. Kulang kumpara sa uban, no? So, ang ilang mga production, ilang mga plantations are already mechanized. Kita, di-mano paghihapon, no? Now, and then came this scheme, tax credit. Under that scheme, ang mga exporters generally would need to import raw materials. No? Ang importation nimo, you pay import duties. Ang pag-export nimo, you also pay export duties. Now, muna, ang gibuhat sa gobyerno that time was katong gibayaran nga import duties, kay nagbayad ka man, you are given a tax credit certificate. Kanang tax credit certificate nimo equal to the import duties that you paid, you can use that to pay the export duties that you need to pay kung magpadala ka na sa mga produkto sa gawas. So, ang imong ibayad ang tax credit certificate, so you no longer pay cash. So, diha sa import and export, normally, kaduha ka magbayad. Pero tungod atong scheme, kaisa na lang. Now, sa imong ikaduha nga transaksyon, tax credit certificate ang imong ibayad. Unfortunately, nahimo mang tax credit scam. Na resulta ato mga tax credit certificates grabe nga sindikato ang nahitabo niadto Sel Attorney Dale, so much so nga abot gid sa punto nga naay mga tax credit certificates that were proven to have been fictitious. Grabe gi kayo. Pang-falsify na. Falsified yun, no? Yeah, So imagine the billions of pesos that the government had lost. I remember, congressman ko ana, and sa Senado, ang nag-raise ana ng issue was then Senator Juan Ponce Enrile, who was a secretary of the Bureau of, commissioner of the Bureau of Customs during the time of the President Marcos, no? So, katong tax credit scam. Dako gito kayo, ingon kag 20 billion, sobra pa kayo. Sobra pa kayo. So, the government had lost. Okay, kanang mga export-import transaction sa Oka, dinagko ba? Dinagko. Lagi. Pero kini bang Di ba ginagmay? pero di ka na bang magsige tag-import and then eventually naamang mga external situations nga pwede makaapektar sa importation, such as like what happened sa Ukraine, magkagubot dito sa mong source of your products, and then dili preparado ang nasod how to cushion the impact, no? Kay wala may imong production nga kaugalingon. So what should government do? Muna siya ang purpose sa SEDA law. Kung gimension ganina ba nga Sugar Industry Development Act of 2015. Usa na gipang-foresee na nga mga contingencies lagi Sel. That's why there are in place kanang gahimuon ninyo bitaw sa una sa City Hall nga nay mga 5 years, 10 years development plan ang SRA to navigate the sugar industry, including contingencies you mentioned kung gira pananglit, bagyo. Pero di gyud lagi ingon lagi ni Sir Oka kagadina nga di gyud malikayan mag-import gyud tungod sa dynamic sa international trade ba. Kuan magyud Sel, imagine ang kada nasod, they are like corporations. Imo pang i-reduce sa kuan gyud, ang mga nasod pareho gyapon nas tao, mamalit gid ka. Mamalit gid ka, no? So walay nasod
that lives on its own. You produce On its own everything. products, no? Except siguro ang pinakakuang yun ang North Korea nga. Pero even North Korea, they get products from China. Gapamalit gyapon na sila ang produkto gikas China, no? Now, I guess ang punto diha is trading between countries is a regular thing. It's ordinary business for all countries to trade. We sell, we buy. Nakatong US quota. Now, ato ka nang giantusan nga we would get that quota. The quota is, kung kana, we have, parugar og sakinan kana, naatay slot. Naatay slot diha sa importation sa US sa sugar, naay ato diha. We were given a slot. So, that's a privilege given sa mga favored nations. Muna sila. Now, so, and syempre, we want our products to be attractive. So, we want to sell. The more we are able to sell, the more earnings we are supposed to generate, di ba? Kay lisod man ibaligyan nimo alkanse. Now, pero unfortunately, we are competing with all the other countries. So, munang importante kayo ang good bilateral relations. Importante gid na kayo kay ang mga countries are also aware nga they need to develop and to improve their relations with other countries. So, kung wala ka ng mga state visit, ito, panalitan, si President Marcos, giadto sa Indonesia, giadto sa Singapore, sigurado, na commitment nga, we will buy from you, and you will sell to us. Naagid na, no? Pero mulagi, ang problema nato kay mas dagan ang atong gapaliton kaysa atong gaibaligya. Lagi. Alkansi sa kung sumahon. Alkansi ka. Mas dagan ang atong gapaliton, no? So, ang atong trade deficit Dako, pero is quite high. And this is where China prides itself, no? Kay tungod sa ilang expansion, sa ilang production, karon they are already supplying the whole world. surplus Asa ang- ilang yeah. trade. Surplus. Asa ang gaps karon sir sa entire system tingali why other countries can be more like China mas arang-arang lugar Motong sa ingon lagi nako sa imo kagadina nga irony kay ang Philippines kay we pride ourselves as an agricultural yes. country. Oo. Pero deficit ta sa trade sa agricultural products. Mas daghan taga i-import kaysa i-export. Yeah, but is it because of policies or resources? Yeah, policies are there like sugar for instance. Na may SEDA law. Yeah. Sa kanong bugas, Implementation? rice. Yeah. O sa rice. Implementation or is it corruption? Para itong gaingnon mo sa Kombinasyon. ka ba nga agri-agra law. Oo. Kada bangko sel ang pananglitan na 100 sa bangko na law ana nga ang 10% mandated ang bank. Dito nimo na ipaloan sa mga agricultural related nga projects. Yes. Dili na siya gagagamit. Imagine that naa na siya nga fund but walay gagamit ana. Yeah. Kay ngano over the years nakita man gid sad abi nimo nakuan nitong when I was chairman sa Economic Affairs Committee sa lower house. Akong gitun-an ng mga mandated credits. And I had the rare privilege of guesting former Finance Secretary Virata. Guest ko siya, resource person. So, pangutanan na mo siya ng agri-agra. Tama na si Atty. Dale, no? Under that law, ang mga bangko mandated to grant loans, credit accommodations to agricultural and agrarian reform related ventures. No? Ang problema, menos ang compliance. Kaya nga, no, gi-allow man sa Bangko Sentral ang
alternative compliance. Kay, siyempre, lugar, na-realize sad, I think, realize sad nga, mandated credits do not work. Do not work. They do not, dili man siya, kuan, no, lugar, i-mandate ni mo na, sunod na, dawig malkansi. Na imo bang ulian ko ito? Lagi. Mo ka na mo nang, ang nahitabo, the law had remained there. Up to now, it has never been repealed. Pero everybody is complying with it. Pero the compliance is through alternative modes of compliance. One of the ways of complying is you invest in government securities. So, pwede na. Pwede na. Consider na. Mao ka na ang problema. Kay ang reality gid sa Cell, mandated credit in a free market, bikil gyud. Bikil kay kuan ka na, no, ang recoverability. Di pa kabayad ang farmers. Oo, kay mandated ba yan? Obligado ka magpautang. Now, there has to be freedom. Mamagid na ang kuan sa banking. Getting exposed for a particular, kay naamang risk in lending. Na ay risk in lending. So, it is the bank's duty to minimize that risk to the lowest possible level. Mo nang kada bangko na ka ng risk management group. Si Atty. Del gikan sa dis bangko, so gabantay ginang bangko. Lisod ba agi kay magpautang ang bangko. Pero mo lagi na naay mandated credit. Mo nang it never worked. Pero kuan kana pwede man ang bangko, pero kinahanglan ma-improve gid nimo ang imong environment, ma-improve nimo ang siyempre ang kuan diha ang kanang investment climate. And mo kana Sel, ang investment climate, ang gobyerno ra gyud ang maka-improve ana. Gobyerno ra gyud. Now, what are these? Fair application sa balaod. Walay favoritism, walay discrimination. Level playing field, kanang may nanang mga prinsipyo. Yeah. So, walay smuggling. Yeah. Kana, Murag lisod. Murag Di ba? lisod man. unsa? Murag lisod man, kay murag na. Dili man kaya man ang walay So, I smuggling. think dito siya sa enforcement na po dayon. Oo, kaya man. Lugar, abi mo kung given the mandate that President Marcos got in the last election, if he says nga wala na smuggling sa atong nasod, musaka pang iyang kuan diya, Sel, iyang popularity ana. Lagi kay ang problema lagi kay kani sa mga smuggler, mga influential groups man. Yeah. Na mo lagi na mo maningil unya. Mo na Yes. Na gani karon sir kanang indirect smuggling. Kana bitong mga container bulk ba nga importation like simento. Bulk na ang simento i-import pag abot din ni sel pananglitan ikaw producer ka o ABC pananglit nga cement. Mag-import ra ka atong bulk sir, di na ka mag-produce. Pag abot din ni atong bulk, imo lang tong pulian. i-sacking og ABC cement, imo lang ibaligya. Kay cheaper man. Oo. Oo, gyud. Kana siya mo ikuyaw kay nga smuggling. Oo. Oo, gyud. Inana na karon ko no. Oo, gyud. Kay wala ka na magbayad sa buwis, wala ka na magbayad sa empleyado. Lagi. Ha? Yeah. Murang, oh my God, sunod na you are competing with the local producers. Na in the meantime, grabe ang attraction nato when we invited the big players in the international market to invest in the Philippines. Nangreklamo na biya ng mga manufacturers sa Lugait tungod ana. Oo. Mamatay man sila sir. Oo, di Di sila kaya. ka-compete. Dili kaya.
na ang kuan sa diha pati na ang ilang distribution network. Oh, maguba. Maapektuhan sa. Maguba. Kinaaman na sila yung mga distributor cell. Yeah. Na siyempre kung if they have less to distribute, menos na po dayon na ang ilang they will have to reduce their manpower. Kung yun, Pero ang ibang countries, like, well, Korea and other, even in the US, siguro sa policies, tingari, I don't know, combination, mo itong gagawin ni Atty. Oka, ganina, combination of factors, corruption, I don't know, basin ga factor in sab siya, and policies, financing, unsa pa ba, kay nga naman nga mas dali man maka-survive ang agriculture and kining production sa products in other countries compared to in the Philippines. Walang kuan ba people are waiting sa unsay aksyon ni presidente sa Department of Agriculture. Yeah. No, kay ang akong tanaw dapat he should already appoint a secretary. Yeah. And para kuan lugar total na mangyapon siya alter ego man na niya ang secretary. I hope he does that, and of course ang although di masad maayo nga mo appoint lang siya just for the sake of appointing, sunod ang iyang i-appoint dili siya gasalig, no? So kinahanglan gyud nga nang iyag yung gasaligan, and who also has his full trust and confidence, no? Now, and siyempre, whoever he appoints, na sa expectation sa katawan nga tarungon sad ang trabaho dayon. So, kuan ba ya? Kay daghan na atong mga produkto na panang kuan, no? Na panang mga implikasyones sa kuan mga katong mga treaties sa Pilipinas, sa ASEAN, Yeah. sa Asia, katong WTO, no? Now, and ang question diha, are we ready? Are we ready? Now, what if products from other countries? Kay kuan magid na, the world is getting smaller, and trading among countries will eventually become the new normal, no? It's already happening now, pero naapag-effort sa mga organizations to open up the doors some more, no? Naapag yun. So, pressure ka na sa atong local producers. Now, are they ready? Now, and then, ang ato bang nasod, are we ready? No? So, mo na nga, kung gyud as much as possible, ang suporta sa agriculture has to be enhanced, no? And kinahanglan, grabe gyud nga tutok diha. Kanang mga council, mga suporta nga pang-sustain sa atong agrikultura. So, kuan gyud lugar ka ng mga farm to market, mga katong kuan, unsa to? Katong gikuan na to sa Malagana. Katong MIC nga program o sa Dili, mga post-harvest facilities. Post-harvest facilities. Yes, Katong post-harvest mga inato. facilities. Yes. Importante kay na. Yeah. Oo. Lagi. Yes, attorney. Kini atong sugar controversy karon, do you think maglangan pa ni, madugay pa ni kay Dili na, nag-import naman ta. Okay. We already, last month, nanay importation nga 75,000 metric still tons. importation is the So, way to moabot go. daw na siya November. So, hopefully, Christmas time naman dahil na siya nga mugid siya ang peak sa demand sa sugar. So, hopefully by that time,
mag-normalize na ang supply. So, nanay ko. Unya, harvest time naman sa karon. Yeah. So, ang domestic na supply, I think will turn normal already. Okay. Yeah, so tanan ba sir nga mga I don't know, I'm not sure kung ang kining mga crops like kaning let's say sugar na sila SRA, ang uban ba nga mga products na apoy specific nga body Panalitan sa rice na NFA. Di ba? Sa saging na ay and then sa coconut na apo, di ba? PCA. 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 Ang saging, wala ko kabantay na may sa saging, sir. Na, sa DA gihapon. DA gihapon. Attach gihapon sa DA. Kaya para ang mga agricultural products na high focus ang ilahang Kanang pineapple, di ba? production, etc. No? So, ayan. Na mga gatutok ani nga mga attached agencies sa DA. Sige. Nasay koan, I remember atong discussion, no, kay sa ubang nasod sa CEL, Attorney Dale, nasad sila yung mga standards sa mga products that they import, no? So, dili sa tanan natong produkto are already importable or exportable. Dili na ay mga kuan diha quality na I hope mapagitaan sa paagi. This is where importante ang Kanang SGS, usay meaning anang sa Roca? Society General. That is the international organization that controls the standard of importation and exportation. Ang kuan diha anang guwapo diha nga collaboration DTI, DOST and DA. Dinhi sa ato Attorney Dale naanatay koan katong sa USTP. Yeah. No, doon na natay mga discussions with the Japanese group. On the part of the Japanese group, ang focal person that time was si Consul General Niwa. Siya ang Consul General sa Japan for Mindanao, no? Pero wala na pud siya sa consulate office. And then, wala na pud ko. But I hope nga gipadayon gihapon na nga discussion. Ang key components niya sa ako are DOST, USTP, DTI, NEDA, DA. Kana. So, kanang mga product enhancement, kanang mga Akadim dayon. Naanugon kayo ang naay atong DOST science and technology, daghan na sila mga kuan diha, no, expertise nga pwede magamit to improve our products and to innovate, daghan diha. And then ang USTP sa dayon, gwapo kay na kombinasyon. DOST in collaboration with USTP and then DA, DTI, NEDA. Nanay atong kuan diha mga discussions ana, and I hope nga ma-push lang gid na siya. Kay panalitan mga local products that can possibly compete in the international market. Gamiton lang ng USTP, DOST, and DTI. Yes. Kaya magakuan basta mo lagi ang kadaghan gud sa ato gusto shortcut man. Diretso na nga na. So baligyan sige. Pero kanang product kanang R&D bitaw ang tinatawag research and development. That's a long yun. It can be a long gestation period. Very challenging sa pero we have the expertise. USTP and DOST. We have the expertise. Labi na sa agrikultura. Pero sa national level, sir, naaba na nga collaboration. Ang pag-harmonize lang. Kanang how do you orchestrate nga these agencies, these departments, these offices work together for a common purpose. Mora man na. Presidente diha sa agriculture, siyempre siya sad ang head sa DOST. Tanan nga akong nasampit siya pa ng head anak tanan. Through the cabinet members nga that report to him. Mga alter egos na niya. Ayan. So,
Yeah, taas. Attorney Dale, base na apatay gusto ma-share, no? Before we wrap up, regarding sa atong topic karon on sugar importation? I just want to let the viewers know nga sa Cagayan dili kay problema natay coke dire. Yeah, kay naay atong production din no. Ba ang presyo, Wala man na stop ang production sa coke, Yes. minus lang ang iyang volume. And then ang cost nato, I think okay pa naman nata ta sa cost. I'm not sure, no, but I can still find sugar supply sa atong mga grocery stores for Wala may shortage. wala man, no. Dagan lagi nagkuan. Nganong nawala man ang Coke Zero nga wa makay sugar. Diyan na. Namo lagi. Di bitaw. Wa makay sugar ng Coke Zero nganong Napil nawala. man sila kawala. Oo. Nga sugar free man kaha. So, yeah. I just hope that our viewers understand already the dynamics behind sugar importation, sir. Yeah. Yeah. And Alright. mayo sad ato itong nahitabo na-address na diretso. Oh, Na napakgang diretso ba kay kulba to og na it was implemented in nga unnoticed siya ba. Pero matingala ka sa attitude, Sir Oka, ba kay compared before, kung na mga ma-involve sa mga controversy, kay di man mo resign. Ako nasa kay ko aning kaning sugar importation controversy kay nag-resign biya tanan gyud. Wala din nagpaugat nga sa una kay ningon man nga you prove your case. Di ko mo resign. Yeah. Because I'm not guilty. Wala biya sa una. Pero karon kay diretso mutong wala kayo ni kuan as Mayor Oka put it, wala siya ni kana bitaw ni spiral into something that can cause economic kuan ba impact. Wala kayo siya. Yeah, posible kutermino sila, posible. Yeah. Pero Yeah, basig na i-term na sila. Kay kanang hinana sell normally na gid na i-term. About to na sir, no? Oo, pero kung kutermino sila na that was kuan just a formality. Pero kuan mo gid na kay mo lagi except when the term is fixed, no, and naapay nahabilin, I think delicadeza dictates nga mag-resign gyud out of respect sa bagong chief executive. All right, so I think we're over time na, Overtime sir. na ba? Okay, Oo, no. tabi ra ning amo pero daghan kay taog na learn, no, gikan sa atong mga abogado karong hapuna. So ang message ani ni Attorney Dale, nothing to worry. Nothing to worry. Naiko. Yeah, mo gyud no, na feel sa tao nga nawala na yun ay problema ang controversy, no. Dili lang siya that is where it was most felt, no, dito sa Coke ang sa kanang soft drinks. Attorney Oka? Yeah, si Dale, Yes, atong Attorney Dale, ang closing statement nimo. Aside from saying nga natay Coke. Salamat sa atong viewers. I hope you will continue to patronize over time because I can feel that this is a way of Mayor Oka and Maricel to share something and put something into public discourse so that the viewers, you, will be able to understand what's going on Yes, in our country. Yeah. So, Yeah, yes, salamat attorney. kayo, Attorney Dale. And maisa tong kini ato topic para wala na kanang mga undue speculation nga unsa kay nahitabo and so on. And kuan kini, no, lugar I'm sure ang national government also, including particularly in Department of Agriculture and SRA, have learned lessons ani nga para dili mo like the word used mo spiral into many speculations, conjectures and so on, no.
we want the country to succeed, and our country's success benefits all of us. But on the other hand, our country's failure also damages all of us. So, tinapangay lang kita, tabang sa ta sa atong nasod, and for everybody to grow and to succeed. Salamat kayo, maayong hapon sa tanan, and ugma sa atong kuan. Yeah. Kay wala tay overtime ugma, pero Wala yung overtime. naay Kanyang kuan. among music and the city sa Mellow Touch 95.7. Oo. Adito, let's go light and fun and 95.7 sa FM. FM sa Mellow Touch. Oo. Tune in lang and send us your song request. Basin na kay song request O sa inyong team song, Atty. Dale, ato ito karuwa. Yeah. And of course, atang usab ninyo ang atong mga food vlog sa atong overtime and sa Oscar S. Moreno page. Mura gadagan ka sunod sa atong food vlog, sir, kasi Lagi. kuno tagkaon og sige katawa. Okay lang. Yeah, okay lang, relax. oo. Chill. Ugma dito ta sa itong igawas ugma nga sa Modesto. atong Facebook, atong Modesto. Gwapo na ang restaurant dito sa Indahag. Gwapo ilang cooking na ilang mga aphrodisiac. Ay, wala man. Kato man to ko. Gihurot ni Maricel. Kato man ko blue turnip, imong kaignon. Aphrodisiac mo kuno to. Para maguto sa ubo. Yung ko. Wala. Muna dayon. Ugma sa kuwanta sa Muna dayon. Bagong Lipunan. Belong na dayon. Bagong Lipunan. Salamat kayo sa tanan. Have a nice weekend, everyone. Yes, Good daghang afternoon. salamat Attorney Oka and Attorney Dale and sa tanan nga nakiguban, maayong hapon ka rin yung tanan kini si Maricel Casiño Rivera.